Kehˬ tawˇ g'uˇ loˬ. Nyi ku na le cawˬ nyi ku. Chi teˇ mehˍ meh jaˇ ve ce a nyi ve mvuhˇ miˬ lo ve. Suhˍ ve le a nyi maˇ mvuhˇ cawˬ le laiˉ ce laiˉ yaꞈ cawˬ. Maˇ mvuhˇ cawˬ le cawˬ suh ve maˇ cawˬ lo. Natural. Kehˬ tawˇ uiˍ ve htaˇ a g'a suh ve ngaˬ k'o. A nyi maˇ mvuhˇ cawˬ mehˍ chi teˇ yanˇ. Very interesting. Chaw ngaw chaw hpawˇ nawˬ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaw a yawˇ mvuhˇ le maˇ mvuhˇ cawˬ suh ve chi teˇ yanˇ ceh. Mehˍ suh htaˇ la. Ngaˬ ve k'o ve suh ve. Interesting. It's cool. What? There you go. Oops. Sorry. Yes. One, two. One, two. Yaꞈ k'aw hk'aw move te shu le. Hk'e chaw ngaw pa miˇ teˇ pa chaw maˇ la te ta. Teˇ nyi. Ok. G'a hpawˇ k'o shiˍ mehˍ. So it's fried already. A banana. Oh, no, no, you're good. Banana, banana. Video htawˇ la tawˆ uiˍ le g'a. Teˇ nyi shehˍ. Ok. Ngaˬ k'o ve suh ve maˍ ve laˇ ce laˇ yaˇ. Chi hk'e maˇ maˇ ve ve ngaˬ le maˇ maˇ jaw. Ngaˬ g'a k'o ve maˇ maˇ jaw ve. Dawˇ ma hteˇ yaˇ maˇ hkui heˍ. Never see this flower before. Suh ve maˇ mawˬ jaw, suh ve kehˬ cawˬ. Never see this flower before. Very interesting. Maˇ mawˬ jaw sheˍ ve. ดอกไม้ที่เยอะมากเคยเห็น Oh, wow. That's beautiful. Oh, we're closing the doors. Everybody's in. Laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ ve ngaˬ nawˬ leh miˬ bawˬ ve. Shu k'o ngawˬ leh daꞈ tuˬ te a ngaˬ laˇ hu. A pawˆ k'u liˇ mehˍ, a pawˆ k'u liˇ mehˍ. Mehˍ leh, teˇ ha pa la maˇ mehˍ jaˇ. Very well. It smell good and taste good.